L'objectif de notre projet était de réaliser une maquette réduite du rover Curiosity. Cette maquette devra être à l'échelle 1/5, motorisée et télécommandée, tout en respectant la cinématique du rover réel. Notre rover sera commandé à partir d'une carte Arduino et d'un ordinateur. Pour la partie mécanique, l'ensemble des éléments constitutifs du rover ont été conçus par nos soins. Des parois de contreplaqué usinées au Faclab constituent le corps du rover. Le déplacement de notre maquette est assuré par 10 servomoteurs. 6 d'entre eux ont été modifiés pour fonctionner en continu. Pour cela, leur potentiomètre et leur butée ont été coupés. Les servomoteurs sont ensuite fixés à leur support. On fera circuler leurs câbles dans les rainures prévues à cet effet. Les moteurs de direction et d'avance sont alors assemblés puis fixés aux roues. Des tubes sont ensuite fixés au support de moteur. Le train de roue arrière est obtenu par assemblage des roues arrière et centrales via une pièce de liaison contenant un roulement. Cette même pièce permet l'assemblage des trains de roues avant et arrière. Par la suite, les trains de roue gauche et droit et la barre d'équilibrage sont fixés aux parois du caisson via des roulements, puis seront liés entre eux par des tubes en acier. La dernière étape consiste à câbler les servomoteurs sur la batterie d'alimentation et sur la carte de commande Arduino. Notre maquette est alors prête à être simulée. Nous allons maintenant vous présenter les différentes possibilités de mouvement de notre rover. La première commande consiste à incliner les roues du rover à 45 degrés afin d'effectuer une autorotation. Une fois les roues inclinées, il est alors possible de tourner à gauche, comme à droite. Une fois le rover revenu sur sa position, on remet les roues au neutre pour ensuite choisir une trajectoire rectiligne. Dans cette configuration, le rover peut également franchir certains obstacles. La barre supérieure de notre maquette permet son équilibrage ainsi qu'un contact permanent de ses roues avec le sol.